Sözlerin beni korkutur. Ne diyeceksen de kurban olayım. İkimiz de birlikte görmelerini istemem. Obanın dışındaki çayırlıkta seni bekleyeceğim. Diyeceklerimin hepsini diyeceğim sana orada. Ha? Kolay gelsin. Olanları işitince hemen geldim böyle. Sadakatini her zaman takdir etmişimdir Efrasiye. Şimdi senden öyle bir şey isteyeceğim ki her şeyin üstündedir. Senin için ne yapabilirim Noyan? Sungurtekin'de bir mühür vardır. Süleyman Şah'ın oğullarının o mührü bana getirmesine yardım edeceksin. Benden ne istersen yaparım. Lakin otağa girip... Aileden bir hatunu kaçıracaksın. Mührü değil. Hatunu getireceksin. O vakit mührü bana onlar getirecekler. Emredersin. Benim sadık itim Hamza hala yaşar. Sabah gün doğdu kellesini alacak. Şerefiyle ölecek. Ruhlar yanında olsun. Şimdi beni iyi dinleyesin. Sana bu işi nasıl yapacağını anlatacağım. Banu Çiçek. Gel hele. Bir kör kuyunun içine düştük. Obalarımızı bu fesattan kurtarmak bizim boynumuzun borcudur. Ne dersin Selcan Hatun? Anlamıyorum. Nasıl? Korkut Bey'in otağında 2 obayı da zehirleyen bir musibet vardır. Bu musibetten kurtulmamda ancak sen yardım edebilirsin. Musibet mi? Kimden bahsettiğimi anladın değil mi? Korkut Bey'in gerekirse uğrunda canını veresin diye seni peşine taktığı o avradı derim. Bunu bana nasıl dersin? Sende hiç mi vicdan yoktur? Koca Korkut Bey hakkında sen nasıl böyle konuşursun? Doğru, o koca Korkut Bey'dir. Lakin avradı olacak o çıyan da hepimizin lanetidir. Koca Dodurga obasını, Korkut Bey'in otağını hepimizi zehirleyecek diyorum sana. Buna mani olmalıyız. Sen aklını kaçırmışsın. Bunu bana Aytul'un denen o kaltağın otağında sakladığı şeyi bulmama yardım edersen... yeter! Beyime de hanıma da ihanet edemem.